¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Muy bien. Amigos, estábamos tomando la foto de portada. Como ustedes comprenderán. Ustedes comprenderán y yo no les avisé que iba a grabar. Bueno, amigos, estamos con otro juego más con ustedes. Siempre y cuando esperando que les guste todo lo que hacemos. Y por allá tenemos a mi mamá. Hola amigos, buenas tardes para cada uno de ustedes. Bueno, disculpen que estábamos en casa ahí posando para la foto, pero Astrid no nos avisa cuando empieza con el video. Vamos, no. Exactamente. Hola amigos, una vez más, muy buenas tardes o buenas noches. No sé en qué momento, en qué hora nos van a ver o qué fecha, qué año. En fin, que hoy estamos con otro nuevo video, pero sin antes tenemos a Eva. Así es. Hola, saludos a todos, muchas bendiciones a cada uno de ustedes. Esperamos que les guste el video que estamos preparando a ustedes. Oh, Y no deja de suscribirse y siempre dejando su like. Bueno, chicas, ellas andan con mucha... Es un pulgar, amigos, vamos. Este no es un pulgar que ustedes tienen que dar. Apachen ahí y ya está, es fácil. Y sus comentarios. Y los comentarios, manden una. Vamos. Hay que hacer un saludito ahí. Sí, un saludo para todos. Y bueno, amigos, ¿de qué se va a tratar el juego el día de hoy? Amigos, vamos a continuar con el video. Mari, ¿quién es el que puede la idea? Amigos, vean, tenemos un juego un poco gracioso. Bueno, para nosotros es gracioso y espero que ustedes se rían con nosotros. Y bueno, chicas, ¿de qué se trata este juego? Bueno, pues como podrán ver, nos estamos apurando porque como que ya se quiere dejar. Sí, nada más vean la lluvia, vean. Y bueno, pues tan de repente se puso así algo nublado, bueno, esperando que, bueno, esperemos en Dios pues que en todo, así que en todo área del mundo esté bien, ojalá que, bueno, que todo se encuentre bien. Sí, bueno. Porque sabemos, ¿verdad?, de que cuando el cielo se pone así tan de repente, si te das cuenta, como que en la capital como que está lloviendo. Sí, por allá en la capital. Un arcoíris que nos da una esperanza. Sí, por allá hay un arco iris. Vean, amigos. ¡Ay, ahorita sí se mira bien! Tenemos una esperanza. Un arco iris, vean. Y ahí está la plantita. Vean. Ay, qué bonito. Ahí, vean. Ese es el arco iris que están diciendo ellas. Está Doña Gris también. Bueno, y en la cancha, hoy, amigos, están en la cancha unos... Sí, como pueden. ¿Quién me mandó eso? El alcalde del ministerio. El alcalde dice, el alcalde mandó eso. Un regalo para los chicos, bueno, para Navidad. Eso siempre hacen todo el año. Todo el año hacemos eso. Hace el municipio. Amigos, perdón, nos estamos trabando. De esa canción, Astrid. ¿Cómo sí. es así? ¿Cuál? No, pero no así. Yo quería contar contigo. Pues, ¿cuál? Amigos, vean para acá. Yo solo me acuerdo del nombre. Vía Nueva. ¿Cómo es? Vía Nueva, en tu nombre hacemos. ¿Qué más haces? Esa es la canción del Nacional. Ajá. No me la sé. No sea mentirosa porque sí la sabes. Bueno, la cosa es que, bueno, nosotros veníamos. Sí. Bueno, y mira aquí, llegamos aquí con mi tía Eva. Ya. ¿Qué estamos haciendo? Bueno, Recordando un poco de la infancia. de su ¿Cuál es afán. el? No sé cómo se llaman esas cosas. La liga. Esto. Sí, así hacían. Era así, darse la vuelta. Sí, con los Siempre pies. es aquí con los los pies. Y va Primero para arriba. empieza acá, después en la rodilla, después aquí en la cadera, en la axila. pues, Hasta llegar en la mano. pues, tiene que, Sí. como ustedes Y ya de aquí a ¿qué se dice lo de...? La canción no me los días acuerdo de- cómo de la dice. semana? Los días de la semana, cuántas frutas, no me acuerdo cómo era. Pero bueno, Pero por ahí. Bueno, amigos, ese no es el juego que íbamos a decirles. Bueno, chicas, ya expliquen qué juego vamos a hacer hoy, pues. hoy Ay. estamos con un nuevo video más. Como le decía, pues ahorita se trata de que Astrid nos va a estar diciendo de que hagamos un sonido de cada animal que existe. Ajá. Es bueno, esperando siempre que nos salga, pues ahora sí, no, pues temprano. Ustedes comenten, nos van a disculpar. Pero sí, que siempre hemos querido hacer ese video de estar haciendo sonido o imitando algún animal. Estoy vomitando algo. Bueno. Y a ver cómo nos sale. A ver cómo nos sale. Amigos, espero que les vaya a gustar este video. Dejen su like, su comentario. Y vamos a empezar ahorita. Bueno, comenzamos, chicas. Así que empezamos con... Ay, perdón si moví la cámara, es que quería jalar esto. Bueno. Chicas, ¿están listas? Sí, ¿Sí o no? sí. Con mucha... Actitud. Y este es el grupo. Mi bella ciudad. Y comenzamos. Y ahora, No, en 3, 2, 1. 1. Bueno, Tiempo. ya.
amigos, este fue el video del día de hoy. Espero que les haya gustado mucho. Bueno, no son mentiras. Vénganse para acá porque si no se van a poner negritas. Lo que ya está. No, pues aquí se miran más negritas. No, ahí está. Bueno, primer animal. ¿Cómo hace el perro? Primero, no, así no. Primero mi tía Mari. ¿Cómo hace el perro? No. ¿Cómo? Hágalo bien, pues. Bubú. Mamá, ¿cómo hace el perro? ¿Cómo hace? ¡Wow, wow! Tía Eva. No, pues como... A tu estilo. A tu estilo. ¿Qué? ¿Qué dijo? ¿Cómo? ¿Cómo? Au, au. Quería sacar el chucho que aúlla. Ay, se vea, mi tía se puso bien colorada. Bueno, ahorita vamos con ¿cómo hace el pato? Cuac. No. Tía Eva, ¿cómo hace el pato? Cuac, cuac. ¿Cómo hace el gato? ¿Vamos? Miau. ¿Cómo hace el coche? Uy. ¿Qué? ¿Cómo? Ya lo hice. ¿No se escuchó? Ya te escucho. No, amigo, va que no se escuchó. Diga. Ya. Güey. Mamá, ¿cómo hace el coche? Bueno, sí, ella sí lo hizo. Tía Eva, ¿cómo hace el coche? Ay, Hoy dice. Hoy. Bueno, ¿cómo hace el perico? ¿Los pericos? Ajá. Algunos dicen hueco. No, vean, pueden decir cualquier palabra que el perico todo repite. ¿Cómo? Hace Cuando conoce a su hembra dice. pero hace Arru, dice. Mamá. Dale, ¿cómo hace el perico? Ya le dije hueco. Hueco. Eso lo dice el perico. El perico ya aprendió a hablar. Si el perico es que ella, Sí, dice el perico que tiene tienen ahí abajo. el vecino. Y ella va, ¿cómo hace el perico? Diga una palabra que el perico supuestamente repite todo. ¿Perico es? Sí. No. ¿O loro es? Es loro. No, es el perico. ¿El perico? Creo que el perico. No, pero amigos, no sé cuál es, pero el asunto es que él repite todo. a veces dice, mamá. ¿Cómo hace el pitbull? Yo no sé, nunca hace. ¿Cómo hace el perico? ¿Cómo? Es como el perro, solo que más es como que si más es como que si más gruesa la voz. Por eso. Mamá. Yo paso. Yo paso. Yo paso nada. Nada. Ese pitbull como que si le faltó más comida. Eva, ¿cómo hace el perico? Wow. Ese es un cachorrito. Un cachorrito. Es un mini pitbull. Cabal. Wow. Otro. Bueno, ¿cómo hace la cabra? ¿Cómo? ¿Así no hace la cabra? Sí. ¿La cabra? La chica. Sí. Machir. No, masí. Me. Ese se puede chir. Entonces, lo que hace es la cabra. cabra. Ahí lo que hace es la ¿Cómo hace el toro? Ajá. Mu, dice mamá. Mu. Tía. Mu. Mu, la vaca. La vaca, Lola, la vaca. No, mi tía, la vaca. Mu, la vaca. Pac. ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? La vaca está fácil, Deli. La vaca. ¿No se escuchó? Ya dije bu. Bu, dice así, no hace la vaca. Mu. Es mu, mamá. Mu. Mu, tía, va. ¿Cómo hace uno? Díganme ustedes, ayúdenme. ¿Cómo hace el gallo? Así, el gallo. Yo. Ay. Ajá. ¿Cómo hace el gallo, mamá? Como que si tiene la misma voz. Pues tía. ¿Cómo? ¿Cómo hace la gallina? ¿Cómo hace la gallina? ¿Cómo hace? ¿Cómo hace la gallina?
¿Qué quiere que tía? Mam. Tía, ¿Cómo hicieron Andrea? Paso. paso, así no dice la gallina. ¿Sabes cómo? No sé. ¿Cómo hace la gallina cuando ella pone el huevo? Rayos, ¿cómo? Tac, tac, tac. Bueno, ¿cómo hace el pato? Cuac, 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 cuac. Mamá. Cuac, cuac. Cuac, cuac. Cuac, cuac. ¿Cómo hace? ¿Cómo hace el? ¿Cómo se llama ese? Un sonido del caballo. Así el caballo. ¿Cómo? Creo que ya había dicho el caballo o no. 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 Mamá. Ajá. No, ese no. Ese es el. Sí, no. ¿Para qué sí? De hecho, el caballo, pero de la... Bien, vaya. Ajá. Ajá, el caballo sí. Bueno, ya. ¿Cómo hace? ¿Cómo hace el pollito? No, el pollito no hace así. Así, chiu. Ya lo hice. ¿Vam? Mira, ve. En español el pollito dice chiu, chiu. En español dice piu, piu, piu. Y en español, sí, sí. No, ¿cómo es? Bueno, el asunto que es así. Y bueno, así, el burro, ¿cómo es el burro? Me. Así no es el burro. Mamá, ¿cómo es el burro? Pues, Me. Esconde. No, ya no. Yo vi que a mi tía le faltaba la respiración. Es como que si se le va la respiración. Ajá, bueno, ¿qué? A mi tía Eva. ¿Qué no te digo? Bueno, ya no hay otra porque, ¿qué creen? ¿Qué? Dejamos este video por acá. Ay, no te queríamos seguir, pero bueno. Bueno, ¿Cómo hace el águila? así. Ah, güey. Cuando hace eso es porque Ya va bajando. Que sí, ya encontró su presa, que quiere cazar, ¿verdad? Es cierto. Bueno, pues entonces, vamos Amigos, a dejar este video por sí. acá, Vanina. Sí, vamos a dejar este video por acá. Espero que les haya gustado un poco. Y espero que les hayamos sacado una sonrisa. Bueno, si es que les gustó el video. Así que nos vemos a la próxima. Adiós.